Иннокентий Михайлович Сосин «Икки чабычах» Былыыр-былыр биир ампаарга икки чабычах дьукаахтаһан олорбуттар. Биирдэрэ тобус-толору арыылаах, иккиһэ кубус-кураанах. Арыылааҕа арыы-сыа иҥмит сырдык туостаах арыы саһыл бэйэлээх чэп-чэгиэн, иккиһэ кууран-хатан, онон-манан тырыта-хайыта барбыт туос кубаҕай эбит. Биирдэрэ аҕыйах саҥалаах, иккиһэ күнү быһа кыһыл тылынан кыыран тахсар эбит. «Эн миэхэ холоотоххо сылдьарыҥ бытаана, көлүттүгэһиҥ, көһүүнүҥ дэлэ дуо? Тэлгэһэҥ таһыттан ыраатан ханна сир өтүөҥүй?» Кураанах чабычах дьукааҕын суустуур. «Онтон эн?» биирдэрэ аргыый аҕай ыйытар. «Мин дуо?» Кураанах чабычах соһуйан сытар оронуттан муостаҕа ыстана түспүт, өрүтэ ыстаммахтаабыт. «Эйиннээҕэр лаппа түргэн сырыылаах инибин. Көр алаас күөлүгэр эн саҥа сыһыллаҥнаан тиийэргэр мин күөлү үстэ эргийиэм». «Баҕар буолуо даҕаны. Саарбахтыыгын дуу?» Кураанах чабычах дьукааҕын быһа түһэн, «Эйигин баҕас сир ортотугар быраҕарым чахчы, таах кураанах тылбытынан ыһыахтана сытыахтааҕар алааспытыгар киирэн сырсыах». «Ол мин эйигин кыайыам дуо? Эн аан дойдуну хаста да эргийэр кыахтааххын, мин алааһым сыырын да таҥнары түһэрим саарбах». Арыылаах чабычах чахчы дьулайбыт быһыынан хардарар. Бу тылын даҕаны, куттаныах сириҥ баппатаҕын. Хата наадата суохха кэтэмэҕэйдии сытыма. Өссө диэтэххинэ мин эйиэхэ саһаан биэрэбин, ол үрдүнэн эйигин син биир кыайабын. Чэ буоллун даҕаны, таах сытыахтааҕар сырсан да көрүөх. Эн миигин хайдах курдук чаҕылхайдык сир ортотугар быраҕаргын бары көрөн астынныннар. Ол күн кураанах чабычах, сарсын оруобуна күн орто буолуута кураанах уонна арыылаах чабычахтар сырсыылара буолар, күндү доҕоттор бу интэриэһинэй күрэхтэһиини көрөргө тиэтэйиҥ, диэн быһый атах куобаҕынан алаастарын тула өттүгэр бүтүннүүтүгэр биллэрии бөҕөнү ыйаппыт. Сарсыҥҥы күнүгэр чабычахтар сырсыыларын көрөөрү алаас тулатынааҕы хамныыр харамай барыта мустубут. Сыыр быарыгар биир күн туртаҥнаһыы, кылбаҥнаһыы бөҕө буолбут. Болдьоспут кэмнэригэр чабычахтар биэтэктэригэр тиийэн кэлбиттэр. Кураанах чабычах кыайыыны эрдэттэн бэйэтигэр сурунан кэбиспит быһыылаах, дуоһуйбута-астыммыта олус биир кэм күлэ-үөрэ, сүүрэ-көтө өрүтэ тэйиэккэлии сылдьар. Оттон арыылаах чабычах өссө ордук боччумурбут, соччо уолуһуйбакка, дуоспуруннаах баайытык туттан биэтэккэ аа-дьуо төкүнүйэн кэлэн турунан кэбиспит. Көрөөччүлэр бу дьикти күрэхтэһиини бэркэ сэргэҕэлээбиттэр, сакалааттаһан илии тутуһааччы элбээбит, дьон үксэ кураанах чабычахха охсубут. Сырсааччылар биэтэккэ турууларын саҕана сорох сыанаһыттар арыылаах чабычах кыайа диэн сылыктаабыттар. Сотору сүүрүү саҕаланар. Арыылаах чабычах сир ылартан булгуччу аккаастанан, иккиэн биир биэтэктэн кэккэлэһэ туран түспүттэр. Кураанах чабычах хара ааныттан табаарыһын иннигэр түһэн баран тыал хоту өрүтэ тэйиэккэлии бэрт чэпчэкитик ойуохалыы испит, ол кэннэ ырааттар ыраатан, аттар атан барбыт. Арыылааҕа кини кэнниттэн бэрт бытааннык түспүт, ол эрээри биэтэктэн тэйдэҕин аайы сүүрэн иһэр тэтимиттэн эбиллиннэр эбиллэн, улам-улам эрчимирэн сүүрэрэ түргэтээн испит. Арай, ол иһэн кураанах чабычах сыыр анныгар киирэн, былырыыҥҥы кур эрбэһиннэр быыстарыгар сөрүөстэн хаалбыт. Ыксаан, туох күүһэ баарынан, иннин хоту дьүккүйэ сатаан кэбиспит да, эрбэһиннэрин быыһыгар иилистэн, күүһэ-уоҕа өһүллэн хаалбыт. Онтон арыылаах чабычах эрбэһиннэргэ тиийэн кэллэ да, тоҕута солоон, букатын даҕаны таһаҕас оҥостубакка табаарыһын аттынан ааһа турбут. Тиһэҕэр арыылаах чабычах биэтэккэ соҕотоҕун тиийэн кэлбит. Көрөөччүлэр тыаһа-ууһа, айдаана-куйдаана суох айанныаҥ, ыраах барыаҥ, тыаһаан-ууһан, айдааран-куйдааран айанныаҥ да, сир өтүөҥ суоҕа диэн этэллэрин илэ итэҕэйбиттэр.